Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaweps ocho di yanüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps ocho di yanüari. E título ta Poder di Orashon. Nos ta bai lesa Colisensenan unu, nuebe te ku diesdos. Ki petishon spesífiko bo ta enkontrá den Pablo su orashon? Ta bisa, Pa e motibu aki tambe, for di dia ku nos a tende esaki, nos no a stòp di hasi orashon pa boso i di pidi pa boso por wòrdu yená ku e konosementu di su boluntat den tur sabiduria spiritual i komprondementu. I nos ta pidi pa boso kana na un manera digno di Señor, pa agrad'é den tur sentido, dunando fruta den tur bon obra i kresiendo den e konosementu di Dios, siendo fortifiká ku tur poder, segun su forsa glorioso, pa haña tur perseveransia i pasenshi, i ku goso dunando gradisimentu na e Tata, Kende a kualifiká nos pa tuma parti den e herensia di e santunan den e lus? Pablo ta resa pa asina boso por konosé su boluntat kompletamente. Pablo ta deskribí konosementu, e boluntat di Dios, komo sabiduria i komprondementu spiritual. Kolosensenan unu e Sabiduria ta bini, promé ku tur kos, di Konfia Dios kompletamente, ta dispuesto pa hasi su boluntat, Juan shete, un te ku diesshete, i no dependé riba nos propio komprondementu, Proverbionan tres, sinku. Pero, hopi bes e pregunta ta surgi, Kiko ta boluntat di Dios pa mi den e situashon aki? Di tres fuente prinsipal ku por instruí nos tokante e boluntat di Dios segun ku nos ta busk'é ku orashon. Promé, e fuente di sabiduria di mas importante ta Beibel mes. Bo palabra ta un lampi pa mi pia, un lus riba mi kaminda. Salmo shen diesnuebe, shen sinku. Dos, Dios su boluntat i guia pa e konosementu tambe pa medio di sirkunstansianan providensial, pidiendo E pa habri òf sera portanan. Kolosensenan kuater tres ta bresa, I na e mes tempu hasi orashon pa nos tambe, pa Dios habri un porta pa nos pa e palabra, Pa nos anunsiá e misterio di Cristo, pa cual tambe mi a wordo poní den prizon. Tres, una bes cu nos a siña reconoce Su bos, Spiritu Santo ta guia nos. Sea boso ta kita na man drechi o robes, tras di boso lomba semper lo tin un stem cu ta bisa, T'esaki ta e caminda, siguié. Isaías trinta, binti un. Pablo ta resa pa e kolosensenan por kana na un manera digno di Señor, Kolosensenan un dies. Naturalmente, ningun hende no ta inherentemente digno, pero Dios ta konsiderá nos digno pa medio di Su grasia i ta yama nos pa biba di akuerdo ku e yamada elevá ei, Efesionan kuater uno i Promé Tesalonisensenan dos diesdos. Pablo ta usa verbo kana òf tabata kana tres biaha mas den e karta aki so, Kolosensenan dos, seis, tres, shete i Kolosensenan kuater, sinku. E ta nifiká biba e akto di akuerdo ku e lei di Dios, Éksodo diesocho, binti, ku ta posibel solamente atraves di e obra di spiritu santu, Ezekiel trinta i seis, binti i shete. Tambe Pablo ta resa pa nan i nos. Bida por ta kompletamente agradabel pa Señor i despues ta menshoná vários manera pa hasi esei, Karga fruta hasiendo tur klase di bon obra, Kolosensenan un, nuebe i dies. Despues, krese den e konosementu berdadero di Señor, Kolosense un, dies. I, finalmente, gradisí, Kolosense un, diesdos. Si un hende puntra bo, Kon bo por sa ku Dios ta guia bo den un òf otro direkshon? Kon lo bo kontest'é i dikon? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun di djaweps ocho di yanüari. Poder di orashon. M'a kaba? M'a kumpli ku e parti di mi? Awor ta toka na bo awor di hasi e parti di bo. Sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e jeitu di tur dia i keda di tune pasobra sa kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.